Orang yang mengetahui aib orang itu asalnya inya itu buruk sangka. Jadi kita supaya kita jaga ini, jangan ada buruk sangka lawan orang. Karena apabila buruk sangka, lalu aja mencari-cari aib orang yang kita sangka buruk itu, mencari kesalahan orang. Kalau sudah kita buruk sangka lawan orang, kesalahan orang itu kita cari-cari. Di mana kesalahannya itu, di mana kesalahan. Kadang ada sekali melihat kebaikan orang, kadang ada kesalahan orang aja yang dicari. Siang malam pekerjaan tiga mencari kesalahan orang. Apabila dapatnya kesalahan orang itu, yakin orang itu sudah salah, lalu dikupat-kupatnya, lalu diwantar-wantarkannya. Apabila sudah mengupat, apa ujar Tuhan? Apakah senang seseorang kamu memakan saudara kandungnya yang sudah menjadi mayat? Ayo. Coba kita berpikir. Ini dan sanak mati buruk, lalu kita makan dagingnya. Kalau orang masih akalnya waras, maulah memakan daging buruk. Jangankan daging kawal, daging biasa aja tapi buruk kada hendak makan. Jangankan buruk, dagingnya karas saja sudah kada memakan. Anu aja layak saja padahal masak tapi layak. Dagingnya daging kambing lagi, sudah besumbale lagi, sudah kada mau. Apalagi dang sanak sorong mati buruk dimakan. Tentunya kada mau kalau akalnya waras. Nah, sedangkan mengupat ini lebih keji daripada memakan daging dan sanak yang sudah mati tadi. Berarti orang yang mengupat orang itu utaknya kada waras lagi. Jadi kalau kita dudukkan di rumah di tanah, lalu di situ ada orang yang mengupat orang, nah kita yakin sudah nang menyambat dia kada waras ini memakan bangkai makan bangkai mbah di mapa lantaran kada bisi makanan nang jadi bangkai dimakan kalau kada bisi makanan. Kalau kita pernah duduk sekali di majelis nang di situ mengupat orang seumuran kada bisa bermimpi daripada Nabi, itu balasannya. Apabila kada bermimpi Nabi sekali-kali di dunia, dikhawatirkan di akhirat kada pinan dulu Nabi. Mun kada pinan dulu Nabi di makan apa maraki. Itu nang jadi perlu benar bermimpi lawan Nabi di waktu guring sekali barang seumur itu. Tapi tertutup pintu bermimpi lawan Nabi disebabkan pertama memusuhi ulama, satu. Yang kedua hadir di majelis ghibah. Macam apa mendudukan lawan bini itu nah berdua nang bini ini batang saruan badatang saruan lalu menguya-nguya orang yang dilihatnya di saluran tadi. Nah ini bahayanya musuh bini nang mengupat orang, maka bini sorong nang mengupat orang gara-gara saruan tadi melihat macam-macam di situ babar kalau mah nang kada nyaman. Atau anak kita ketujuh perjalanan ini macam-macam nang dilihatnya di tanah, datang ke rumah naik mahabarakan nang macam-macam di tanah tadi, jatuhnya mengupat kan orang macam apa kita nang mengupatnya anak sorong juga, nang mengupat bini sorong juga. Tinggal lagi kita ini mengasihi lawan bini dan anak ini macam apa supaya nyampi mengupat. Ditangani jangan lagi nyawa di tanah kada mau, jangan lagi nyawa pas keluar pada rumah pada hakon. Gawiannya ini kan tujuh membawa berita yang macam-macam. Akhirnya kita ini lah nang seumuran umur 60 sudah kada pernah bermimpi daripada Rasulullah. Itu
hanya mendengar orang mengupat, lamun kitanya pamang mengupat orang siang malam. Jadi kalau ada orang yang kada sembahyang Jumat orangnya alim, atau kada sembahyang berjamaah orangnya alim, jangan kita buruk sangka. Apabila buruk sangka, lalu aja kita tak mencari di mana kesalahan orang alim ini. Apabila dapatnya kesalahannya, lalu dibacanya, lalu dikupatnya. Ujian lain apa mengupat sidin alim. Dasar bujur juga nang bujur itu ngaran mengupat lamunnya kada ada ngarannya mamitinah. Jadi apabila orang kada sembahyang Jumat boleh jadi orang untuk mazhar syar'i, ujar kita apa ada salahnya, apa beratnya kita baik sangka lawan orang itu apa beratnya. Sebagai keringkasan, apabila baik sangka mesti kita memuji lawan orang itu, apabila buruk sangka mesti kita menghina lawan orang itu. Itu aja kasus. Jadi apabila pian kita menghina orang berarti pian buruk sangka lawan orang itu. Apabila pian memuji lawan orang berarti pian baik sangka. Maka apabila menghina orang tandanya matinya kada beriman. Apabila memuji lawan orang tandanya matinya beriman. Itu aja. Sebab su'udzon tandanya su'ul khatimah, husnudzon tandanya husnul khatimah. وبعضهم يقرأ نهاره في التدريس والإفتاء ويستغرق أوقاته في نفع الناس وقتا فوقتا. Ada lagi pekerjaan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini semua gurunya yang menyuruh ini menghabiskan seharian fit tadris melajari orang ilmu agama, wal ifta dan duduk di kantor menjadi mufti. Wa yastaghriqu awqati fi naf'in nas waqtan fa waqtan, dan habis waktunya untuk menolongi akan manusia waktu ke waktu. Ada nangka ini Ahlus Sunnah wal Jamaah gurunya juga nang menyuruh nangka ini. Jadi ujar nang di dalam kamar tadi ya lah itu gurunya yang menyuruhnya mengajar siang malam mengajar. Ujar yang mengajar siang malam itu gurunya menyuruhnya di dalam kamar bakal baca. Jadi masing-masing sama-sama mengetahui sebab dasarnya sama alim dulu. Menyak ada alim di bahagian itu mau yuakan unda dalam kamarnya nyaman ya, dalam kamar beribadat serongonan bahaluan unda maka amna di masyarakat nah repot pahadangi macam-macam masalah. Ujar si mufti pulang nyaman aja mengajar belajar unda maka masalah anda hadapi orang nang tangkar laki bini itu ini macam-macam. Jangan nang jadi mufti sudah guru menentukan sorong jadi mufti, nang sorong mengajar guru menyuruh mengajar, nang bahalawat guru menyuruh bahalawat, samunya itu pekerjaan sunnah aja dan penanggung jawabnya gurunya, dunia akhirat gurunya tanggung jawab. Jangan mencampuri murid orang. Idza waqa'at muskilatun tatabba'a kalamal ulama fiha. Kalau orang jadi mufti ada terjadi masalah yang sangat muskil, selalu tuan mufti ini mencari-cari pendapat ulama di dalam si muskilah tadi. Wastaqsa amrha dan inya menghabiskan masalah itu sampai tuntas. Hatta yu'tiha supaya ia kawa memutus hukum ini sebagaimana mestinya. Wa ya'rifaha dan mengetahuinya. Fa in syakka fiha, apabila ia masih ragu-ragu lagi tuan mufti ini di dalam muskilah tadi, tawaqqafa tidak berani an iftah memberikan fatwa.
man aftahu an ifta'i man aftahu wa'tarafa birruju' ilal haq, dan inya menyatakan dirinya kita tunggu sampai ada kenyataan kebenaran, selama ini aku belum dapat yang benar lagi. Kayak itu si mufti tadi. Kemudian wa kana lahum i'tina'un tamun, semua ahlu sunnah wal jamaah memperhatikan dengan penuh bi kutubil Imamil Ghazali, semua karangan Imam Ghazali. Ini ahlu sunnah jamaah. Lalu ada pertanyaan macam apa di Makkah, di Madinah aja karangan Imam Ghazali itu di stop, ya kan? Nah, jangan ada lagi pertanyaan, udah jelas tandanya ahlu sunnah wal jamaah memperhatikan karangan Imam Ghazali. Apabila ada senang dengan karangan Imam Ghazali, itu luar daripada ahlu sunnah wal jamaah, jelas saja. La siyamal ihya, teristimewa kitab Ihya Ulumuddin. Ini tanda khos ahli sunnah wal jamaah. Sampai Habib bangsa Al-Idrus nang Bahari itu berucap, jangan ikam baulah rumah atau menyewa rumah di satu kampung nang di situ kada dibaca kitab Ihya. Kampungnya misalnya makmur, kampungnya lingkungannya bersih, dokternya cukup, bacari nyaman, serba cukup di sana, makmur kali Pak. Tapi kada dibaca Ihya di kampung situ, ada usaha kita bawa rumah di situ, ada usaha menyewa di situ biar murah. Pasan orang ahli sunnah wal jamaah. Wal basita wal wajiza wal wasita wal wajiza wal khulasata, dan teristimewa lagi kitab yang bernama basit, wasit, wajiz, khulasah. Semua ini adalah susunan Imam Ghazali. Kalau Ihya tadi mulai tauhidnya, fikihnya, tasawufnya. Kalau basit, wajiz, wasit, khulasah khusus mengenai fikih. Lamun kita adalah bunyinya Ahlus Sunnah Jamaah, tuan guru pulang alim, kitab Ihya kada bisi, basit kada bisi, wasit kada bisi, wajiz kada bisi, khulasah hanya mendengar ngarannya. Padahal kita sudah masuk guru Tuhan, tahu-tahu kita di diri kita. Ada pang bisi jaraku Ihya, ada pang basit, ada pang wasit, ada pang wajiz, ada pang khulasah. Tapi ampun arwah kai, Mbah Ikam adalah membuka-buka. Kadang membuka aku karena ampun ibu tahu. Nah di sini kita harus tahu diri kita itu, diri kita yang sebenarnya nih, kita supaya mengenal diri kita yang sebenarnya nih apa. Kita ini alim kah, bungul kah, Ahlus Sunnah kah, kada kah? Wa kana lahum i'tina'un tamam bil hadits, dan Ahlus Sunnah wal Jamaah itu memperhatikan dengan sempurna semua kitab hadis. Ini kita kitab Bukharinya aja kada bisi, Muslim kada bisi, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah kada bisi, Abi Daud kada bisi. Lamun wasit saben malam pang melihat wasit sepak bola.
Basit sejarah ada aja sih yang malam di rumah anaknya Bang Basit ngaran. Kulasah ada aja jarang minantu Bang ngarannya Siti Kulasah. Ya kita ini Masya Allah sudah tahu. Aku alhamdulillah kada tahu 4 golongan 72. Aku 4 golongan nang satu itu pekerjaannya ini apa seorang apa. Jadi kita ini ngarannya golongan 72 kada, golongan nang satu kada juga golongan apa ngarannya kita ini.